Imam Ibnu Athaillah memulakan kalam hikmat beliau dengan mengajak kita merenung kepada hakikat amal. Amal boleh dibagikan kepada dua jenis, yaitu perbuatan zahir dan perbuatan hati, atau suasana hati berhubung dengan perbuatan zahir itu. Beberapa orang boleh melakukan perbuatan zahir yang serupa, tetapi suasana hati berhubung dengan perbuatan zahir itu tidak serupa. Kesan amalan zahir kepada hati berbeda antara seorang dengan seorang yang lain. Jika amalan zahir itu mempengaruhi suasana hati, maka hati itu dikatakan bersandar kepada amalan zahir. Jika hati dipengaruhi juga oleh amalan hati, maka hati itu dikatakan bersandar juga kepada amal, sekalipun ia amalan batin. Hati yang bebas daripada bersandar kepada amal, sama ada amal zahir atau amal batin, adalah hati yang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meletakkan pergantungan kepadanya tanpa membawa sebarang amal, zahir atau batin, serta menyerah sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa sebarang takwil atau tuntutan. Hati yang demikian tidak menjadikan amalnya, zahir dan batin, walau berapa banyak sekalipun, sebagai alat untuk tawar-menawar dengan Tuhan bagi mendapatkan sesuatu. Amalan tidak menjadi perantaraan di antaranya dengan Tuhannya. Orang yang seperti ini tidak membataskan kekuasaan dan kemurahan Tuhan untuk tunduk kepada perbuatan manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha berdiri dengan sendiri berbuat sesuatu menurut kehendaknya tanpa dipengaruhi oleh sesiapa dan sesuatu. Apa saja yang mengenai Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah mutlak, tiada had, sepadan dan perbatasan. Oleh karena itu, orang arif tidak menjadikan amalan sebagai sempadan yang mengongkong ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau memaksa Allah Subhanahu wa Ta'ala berbuat sesuatu menurut perbuatan makhluk. Perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala berada di hadapan dan perbuatan makhluk di belakang. Tidak pernah terjadi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengikuti perkataan dan perbuatan seseorang atau sesuatu. Sebelum menjadi seorang yang arif, hati manusia memang berhubung rapat dengan amalan dirinya, baik yang zahir maupun yang batin. Manusia yang kuat bersandar kepada amalan zahir adalah mereka yang mencari faidah keduniaan, dan mereka yang kuat bersandar kepada amalan batin adalah yang mencari faidah akhirat. Kedua jenis manusia tersebut berkepercayaan bahwa amalannya menentukan apa yang mereka akan peroleh baik di dunia dan juga di akhirat. Kepercayaan yang demikian kadang-kadang membuat manusia hilang atau kurang pergantungan dengan Tuhan. Pergantungan mereka hanyalah kepada amalan semata-mata, ataupun jika mereka bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pergantungan itu bercampur dengan keraguan. Seseorang manusia boleh memeriksa diri sendiri, apakah kuat atau lemah pergantungannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalam hikmah pertama yang dikeluarkan oleh Ibnu Athaillah memberi petunjuk mengenainya. Lihatlah kepada hati apabila kita terperosok ke dalam perbuatan maksiat atau dosa. Jika kesalahan yang demikian membuat kita berputus asa daripada rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu tandanya pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat lemah.
Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wahai anak-anakku, pergilah dan intiplah khabar berita mengenai Yusuf dan saudaranya Bunyamin. Dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah melainkan kaum yang kafir." Ayat 87 surat Yusuf. Ayat di atas menceritakan bahwa orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan pergantungan kepadanya walau dalam keadaan bagaimana sekalipun. Pergantungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala membuat hati tidak berputus asa dalam menghadapi dugaan hidup. Kadang-kadang apa yang diingini, dirancangkan, dan diusahakan tidak mendatangkan hasil yang diharapkan. Kegagalan mendapatkan sesuatu yang diingini bukan bermakna tidak menerima pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Selagi seseorang itu beriman dan bergantung kepadanya, selagi itulah dia melimpahkan rahmatnya. Kegagalan memperoleh apa yang dihajatkan bukan bermakna tidak mendapat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa juga yang Allah Subhanahu wa ta'ala lakukan kepada orang yang beriman pasti terdapat rahmatnya, walaupun dalam soal tidak menyampaikan hajatnya. Keyakinan terhadap yang demikian menjadikan orang yang beriman tabah menghadapi ujian hidup, tidak sekali-kali berputus asa. Mereka yakin bahwa apabila mereka sandarkan segala perkara kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka apa juga amal kebaikan yang mereka lakukan tidak akan menjadi sia-sia. Orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala berada dalam situasi yang berbeda. Pergantungan mereka hanya tertuju kepada amalan mereka yang terkandung di dalamnya ilmu dan usaha. Apabila mereka mengadakan sesuatu usaha berdasarkan kebolehan dan pengetahuan yang mereka ada, mereka mengharapkan akan mendapat hasil yang setimpal. Jika ilmu dan usaha, termasuklah pertolongan orang lain, gagal mendatangkan hasil, mereka tidak mempunyai tempat bersandar lagi. Jadilah mereka orang yang berputus asa. Mereka tidak dapat melihat hikmah kebijaksanaan Allah Subhanahu wa ta'ala mengatur perjalanan takdir, dan mereka tidak mendapat rahmat darinya. Jika orang kafir tidak bersandar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan mudah berputus asa, di kalangan sebagian orang Islam juga ada yang demikian. Bergantung setakat mana sifatnya menyerupai sifat orang kafir. Orang yang seperti ini melakukan amalan karena kepentingan diri sendiri, bukan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang ini mungkin mengharapkan dengan amalannya itu dia dapat mencapai kemakmuran hidup di dunia. Dia mengharapkan semoga amal kebajikan yang dilakukannya dapat mengeluarkan hasil dalam bentuk bertambah rezekinya, kedudukannya atau pangkatnya, orang lain semakin menghormatinya, dan dia juga dihindarkan daripada bala penyakit, kemiskinan, dan sebagainya. Bertambah banyak amal kebaikan yang dilakukannya, bertambah besarlah harapan dan keyakinannya tentang kesejahteraan hidupnya. Sebagian kaum muslimin yang lain mengaitkan amal kebaikan dengan kemuliaan hidup di akhirat. Mereka memandang amal soleh sebagai tiket untuk memasuki surga, juga bagi menjauhkan azab api neraka. Kerohanian orang yang bersandar kepada amal sangat lemah, terutamanya mereka yang mencari keuntungan keduniaan dengan amal mereka. Mereka tidak tahan menempuh ujian.